Зало дуьйцуш, эш бита мега боху. Вайна юкъахь даьржина ду иза, зало дуьйцучу заманчохь эш бита мегар ду аьлла. Бакъ дац и. Залонгахь санна бакъле везаш меттиг а яц. ХӀунда аьлча зудчуьнан, стеган дахар ду цигахь кхоллалуш. Ткъа оцу меттехь эш боттахь, цу шуьнан хетарг ца хилахь, йоккха ямартло ю иза. Дала зудчуьнан, стеган юккъехь беш болу мах буй, цунах Дала хӀун аьлла хаьий хьуна? Дукха боккха болуш, дукха онда болуш мах бу иза аьлла. Кхетий хьо цунах? Ахь мах беш заманчохь, йоккха сделка ахь еш заманчохь, эш боттар дика дуй? Мегаш дуй? Дац де. А Дала хӀун аьлла Къуръан чохь? Ӏазза ва Джалла: «Ва ахазна». Оцу зударша шуьгара ийцара хьуна боху. «Ва ахазна минкум мисакъан гӀализа». Оцу зударша шуьгара эцна хьуна боху, хӀун эцна аьлча, дукха боккха мах эцна хьуна цара шуьгара. То есть, боху хӀун ду аьлча, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, вы заключили большую сделку боху маьӀна ду. ХӀун мах бу вообще эцнарг? Ший дика Ӏелаш. Нагахь санна шуьшинна Ӏа ца лаахь, дӀасакъастар а хаза делаш, дика делаш боху. И бу-кх Дала вайгара догӀуна эцна болу мах бу и бу-кх. Цундела хӀума вай хӀун хаа деза аьлча, оцу меттехь догӀуна, тем более мегар дац эш бита. Вообще эш ботта мегар болуш меттиг яц и. Бакъле везаш меттиг ю и самый чӀогӀа. Джабир Абдулла кӀант, цо дийцина цхьа хьадис ду. «Инна Иблис», элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «ядаӀу Ӏаршаху Ӏалал маъ». Иблиса хӀун до аьлча, хи тӀе догӀуна, шен догӀуна, трон эр ду-кх вай, шен трон, шен гӀант дуй, и охьадуьллу цо, цу тӀе охьахуу иза. Охьахуу иза, шен эскарш дӀахьажадо цо. ШайтӀанаш дуй шен, уьш дӀахьажадо цо догӀуна, и Делан лайш галбаха олий. ТӀаккха догӀуна хӀун хуьлу? Цхьа шайтӀа хьадогӀу, шен болх бой. Ахь хӀун дина аьлла хотту цо цуьнга. «ФаӀалту каза ва каза», и дина ша, хӀара дина ша, и саг галваьккхина ша, и дина ша, и дина ша. Даккхий цо дина питанаш делахь а, иблисо цуьнга хӀун олу? «Ма фаӀалта шайъан», цхьа хӀума ца дина ахь олу цо. Олий, и саг галваьккхина ша, хӀара Делан лай галваьккхина ша, хӀара галваьккхина ша, хӀара галваьккхина ша бохуш, цо хьадуьйцу ша, ша бина болу бохамаш нахана, Делан лайшна, ша уьш галбахар. А иблисо цуьнга хӀун олу? Иблис паччахь ду, цо хӀун олу? «Ма фаӀалта шайъан», кӀадда ца дина ахь олу. ТӀаккха юха важа хьадогӀу. Ахь хӀун ди? Аса хьенех а, минех а догӀуна, дов даьккхина, зудчуьнан, стеган дов даьккхина, и шиъ дӀасакъастийра аса. И цу шиъ дов дуй, дижа ца дуьтуш, дӀасакъастийра аса. Олий хьадогӀу. Ткъа иблис хӀун до хаьий? Хьадола хьо, хӀокху шин улле охьа а хаьа олу. Юха олу иблисо цуьнга: «НиӀма анта, ма дика ду хьо», олу. Ахь дика болх бина олу. Аса хӀун гойту аьлча, иштта чӀогӀа иблис хӀунда тӀаьхьадаьлла оцу хӀуманна? Зудчуьнан, стеган юкъаметтиг къаьстина дарий, и шиъ дӀасакъастийнарг шайтӀа дуй, иблисан гергахь сийлахь хӀунда ду? ГӀоле хӀунда ду аьлча, и хьуьй вай бийцина болу мах буй, и беза боккха хила болу. И сделка цо юхийна дела. Зало дийцича, на 100% бакъдерг дийца деза.